Күндү кырачаан көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит, эһигитини бука барыгытын сарсын буолуохтаах, олунньу 13 күнүгэр буолуохтаах саха түптэрээбит тыл уонна сурук-бичик күнүнэн итиитик истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Биһиги төрөөбүт тылбыт саха тыла. Ийэбит үүтүн кытта эппитигэр-хааммытыгар киирэн Сахабыт тыла бараммат баайбыт буолар. Биһиги сахабыт тыла туттар эйгэтэ кэҥиэхтээх, оччоҕуна кини сайдар, инникилээх кэскиллээх буолар. Онтон биһиги сахабыт тыла умнуллар, сүтэр түбэлтэтигэр норуоппут эмиэ суох буолар. Онон оҕо оҕо эрдэҕиттэн Төрүт тылбыт кини төрүт эйгэтэ буолуохтаах. Оччоҕуна эрэ биһиги тылбыт сайдан, үүнэн барыаҕа, норуоппут чэчирии сайдыаҕа. Онтон бу тылбыт сүмэтин илдьэ сылдьааччылар биһиги суруйааччыларбыт буолаллар. Ол курдук Мин, холобур, улуу суруйааччылары эһигитини көрөрүм курдук көрөн турабын. Холобур, Күннүк Уурастыыраап, Суорун Омоллоон, Лев Попов, Сергей Васильев Борогорскай, Сэмэн Урупов, Софрон Данилов, Амма Чыгыйа, Иван Михайлович Гоголев-Кындыл уонна даҕаны атыттары көрбүт дьоллоохпун. Онтон сорохторун кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтэлээбитим. Онон эмиэ бэйэбин сүрдээҕин астынабын уонна дьоллооҕунан ааҕынабын. Холобур, Иван Михайлович Гоголевы кытта үчүгэйдик билсэн турабыт. Улахан суруйааччыны кытта Саха Республикатын народнай поэта. Кини Саха сирэ диэн хоһоонугар ырыа ыллаан, биһиги үөрүүлээх күммүтүгэр ити ырыаны үөрэ-көтө бука бары кыралыын, улаханныын, эдэрдиин-эмэнниин ырыа гынан ыллыыбыт. Аны Иван Михайлович Гоголев прозаик суруйааччы. Ол аата арамааннары, кэпсээннэри, сэһэннэри уһуйар. Кини Хара кыталык диэн арамаанын мин олохпу эһиги саҕаттан сөбүлээн ааҕар этим. Хотугу улуус диэн сурунаал кэлэр этэ, биһиэхэ суруттараммыт, ыйга биирдэ кэлэр. Ону да биһиги кэтэһии бөҕө буолабыт, ол хара кыталыкпытын ааҕаары. Кэллэҕинэ дьиэ кэргэн бүтүннүү уларса сылдьаммыт, ол арамааммытын дьэ ааҕабыт, аахтахпытына букатын харахпытыгар киинэ курдук көстөр. Кини суруйан кэбиспит дьоно-сэргэтэ, айылҕата барыта тиллэн кэлэр, хамсаан кэлэр биһиги харахпытыгар. Биһиги харахпытыгар ойуулаан көрөр этибит. Онон бу сүрдээх уус тыллаах суруйааччы диэн мин эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Аны кини драматург, ол аата пьесалары суруйар. Ол пьесаларын биһиги Сахабыт сирин профессиональнай театрдара даҕаны, норуот даҕаны театрдара сүрдээх элбэхтэ туруораллар, көрөөччүлэригэр таһаараллар, оонньууллар. Олор биһиги театрбыт наара суохтар диэн кэмиэдийэтин туруоран оонньообута, онно мин баачыканы оонньообутум, таҥара дьиэтин үлэһитин, режиссер Карл Сергучев туруорбута, аны Абааһылаах кылаат диэн кэмиэдийэтин туруорбуппут, онно мин сүрүн дьоруойу Мэлисээри оонньообутум, ол кэмиэдийэни биһиги театрбыт режиссера Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Валентина Якимец туруорбута, Бу испэктээкили кэмиэдийэни Иван Михайлович бэйэтэ кэлэн, көрөн, истэн, наһаа астынан, үөрэн барбыта. Уонна бэйэтин махталын көрөөччүлэр иннилэригэр тахсан тыл эппитэ. Ол буолар биһиэхэ саамай үрдүктэн үрдүк наҕараадабыт диэн. Онон билигин биһиги Сахабыт сирин үүнэр көлүөнэтин судаарыстыбаннай театрын кэрэ буолара, артыыскалара, эһиэхэ сылаас саха тылынан диэн Иван Михайлович Гоголев-Кындыл төрөөбүт төрүт тыл диэн хоһоонугар олоҕурбут литературнай дьүһүйүүлэрин көрдөрүөхтэрэ. Ону бука бары көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ, сынньаныаххайыҥ уонна чэгиэн-чэбдик, дьоллоох буолуоххайыҥ. Ити сынньалаҥы баҕарабын. Күндү биир дойдулаахтарын бүлүүлэр, Бүлүү куорат олохтоохторо, мин чахчы сибилигин төрөөбүт төрүт буорбар үктэнэн турар дьоллоохпун. Эппиттэрин курдук, 65 сыллааҕыта кыыдааннаах кыһын тыҥ саат бытархан тымныыта муҥутаан турдаҕына, сүллүкүттэр тахсар күннэригэр. Тохсунньу 18 күнүгэр Бүлүү куоратын балыыһатыгар төрөөбүт. Ол төрөөбүт сылларым Сэбиэскэй былаас саҥа атаҕар туран эрэр сыллара этэ. Саҥа былаас кэлэн дьоннор эрэллэрэ улахан этэ. Онон бу төрөөбүт төрөппүт икки суоллара мин буолабын. Төрөтөн баран Куһига оҕобутуттан туох киһи тахсыай диэннэр кинини төлкөлүүллэр саныыллар этэ. Араас суруйааччы байа тахсыа диэн санаабатахтара биллэр. Ол эрээри саныыллара буолуохтаах кинилэр бу саҥа үйэ туох эрэ саҥа соруглаах киһи төрөөтөҕө. Дьон иһин 40 чаһыллааҕыта ыралар эдэрбэр туох эрэ тэһэ кэйбитин курдук биир хоһоону бэрт түргэнник суруйан кээспиттээх. Ол аны мин эһиэхэ ааҕан иһитиннэрим, ол хоһооммун билигин аҕыйах маҥнайгы строкатын ааҕан иһитиннэрдилэр. Ону өйдөөн кэллим. 40 тааххаһыллааты суруйбут хоһооҥҥо. Төрөөбүппэр аал уот үөрэн, тиҥинэччи умайбыта, аастыйбыт астаах эбэм ботугураан алхаабыта, аптаах саха тылынан. Ийэм куобах суорҕанынан Дьыбар киэһэ суулуу-суулуу, кынаттааҕа туһунан ыллыыр этэ оргууй, оргууй уран саха тылынан. Олуурдаан туппатаҕым 17 олатыы, биир чоох хара харахтааҕы мин дьолум диэн ааттаабытым нарын саха тылынан көҥүл кыраай күөрэгэйэ ыллых диэн ыҥырбыта хомус курдук дьүрүһүйэн мин сүрэҕим хардарбыта баай-дуол саха тылынан бар дьоннорум хаһан эрэ үөрэр-көтөр күн арыт мин борустуой мин сэмэй ааппын ахтан аһараарыҥ таптыыр сахам тылынан Дьэ бэлдиэх этэ. Табаарата. Оны мен бола тойон киһини баар бу прототиптаабыта буола диэмин бу бэчиэти киллэр киллэрэ турар. Бу буоллаҕына уола буоллаҕына биһиги үөрэхтээх уола бу Бүөтүр. Бүөтүр Хэмиэнэбис. Бу хаартыскатын булан оҥотторон бу оҕотох хаартыска бу. Онтон бу кинилэр буола ити тойон киһи дьиэтин буола бу. Бу мин ити тойон киһи дьиэтин бу дьиэни мин описывайдаабыт. Бу дьиэни. Сөп. Оччоҕуна буола бу дьоннорун буола уҥуохтара буола 29 сыллааҕыта турара бу тураллар. Ити били маҕаһыын иннинэ. Маҕаһыын иннинэ турбун билэн көрөн. Бу буоллаҕына дьэ били туохтарын дьөгүөрэптэрин бырааттара олороллор. Котокоону, котокоонун чэркэҥ. Сөп, сөп. Бу аҕаҕытын кытта бу кимин котокоон буолар. Ити котокоон ити буолла. Хотокоон эми хотокоону кэпсиир. Бу олорор. Эй, сөбүтэ хотокоон диэтаҕын буру кэпсиир оҕонньор ити буолла. Бу буоллаҕына дьэ бу мэтээли бүтүннүү дьэ иилинэһэрдибит дьон. Бу тойон киһиҥ буолла куура буолла бу. Дьурулаан этэр. Бу сиипсэп Гаврил Ксенофонтович били туоххатын оҥорбут этэ бу. Кындыл Уйбааныттан хаҕалаан оҥорбут этэ. Мин ити бу киниэнин ылбытым. Ону буоллаҕына бу Хабырыылыҥ буоллаҕына оруобуна өлүөн эрэ аҕыйах иннинэ мин хайдах эрэ тэһэ астарбыт курдук дьээн Бэйэҥ кэнниҥ туһунан миэхэ уһуруй эрэ диэн алаастарыҥ тустарынан дьэ хоруйтаран ылбыт. Ону буоллаҕына буурдук хоруйбуттара, хоруйан биэрбитэ. Онтон санаа ыламмын буолла мин манна дьэ кырдьаҕастарбыттан ким тугу билэрин барытын манна суруттаран ыламмын олунна дьэ уурунан иһэбин. Барыларын. Дьэ бу курдук билигин хаһан эмэ кэллэхпинэ биир эмэ ололлоох сылдьар кэммэ ол суруттаран бүтүн көрүөхпүн баар. Ааҕыахпын баар. Ото мин ити тоҕо мунньаҕын? Ким эрэ туһаныа диэн, ханнык эрэ биир эмит талааннаах киһи биир Уйбаан Күөгэлэбинэн бүппэтэхпит буолуо. Баҕар биһиги Бүппэтэргит үчүгэй буолуоҕа. Биир эмит баар буолуо. Олор да туһаныа. Ол кэскилэ ана. Бу манна били оҕо сылдьаммыт бу ээҕитин эбэҕитин кытта бу били олдооччуйаны оруобуна хара кыталыкка киирбитэ диэн. Ол обязательно эбитэ олдооччуйа аатын аатын да Кини прототиба. Кини прототибын эбэм ити кэриэһигэр памятник өйдөбүнньүк турар. Отто эһэҥ киэнэ аата хартыската бар Эһэм ити айанньыт ити. Ити сыарҕа тыһыыта айанньыт. Бааһынай эбит. Бааһынай. Ол ити биһиги төрдү туохтара бааһынайдар. Бу бу Кындыл Уйбаанын буоллаҕына нууччаттан төрүттээх. Ол нууччаттан төрүттээх. Ити кимин хоруйутунан бу Сипсак Гаврил Ксенофонтович. Бу балаха аба турар дии. Ити хаба буата Быраата. Ити Лука дии. Лука да. Ити Лука. Лука. А ити ити эбэм турбига турар. Бу бу турар. Бу олорор дии. Андрей Лука. Нуучча курдук. А нуучча олох нуучча курдук. Бу тугар нэһилиэгэр кинээсти да сылдьыбыт киһи уонна аан маҥнайгы дьээбэ революцияны оҥорсубут киһи. Ревкомҥа үлэлээ киһи. Үлэлии сылдьыбыт киһи бандьыыттар Бу кыргыттары билэр буолуохтаах. Бу буоллаҕына дьэ били ийэҕин кытта бииргэ үлэлээбиттэр видеолар Харыҥа эмээххинэ өссө манна туох диэн баар үһүйээн баар. Үһүйээн былыты кэпсэл. Бандьыыттар аҕана буолла били манна бандьыыттарын ыҥырата үөһэ бүлүүгэ таараннар дьэ манна кэлэннэр буолла кыргыттары дьэ бараллар. Били дьиэлэри астарын астатаары таҥастары ууттараары гын ылаллар. Онно били кыргыттары кэлэн хомуйалларыгар олордооччу буола бээтинэн кэлэн кыргыттар оннуларыгар бээтэ барар. Ол нэһилиэгин кыргыттарын харыста. Дьэ бээтэ тиийэн ынараата ол олох биир угунньоҕу уталаан тутаттыыр. Мин аҕам кэпсиир, ол харым туһунан миэн бээстибит киһибин. Оны хаам үөдэрин чуһугар ити ханна эти туохка ити бух сыдыбылга ол уҥуорга онно олорбуттара кини обулар уҥуор кыра балаҕаннаах онно ол баран истэҕинэ хаар маан баттахтаах ханын эмээхсин этэр уонна килаантынан баран истэн өлдөх көрдүк уонна Мэхээлэ мин маннык этим дуо дьэ бу кырдьар диэн баар эбит быстар диэн быһытабын Эмиэ этэр этэ олох кырдьаҕас хотой күһү хотор сатыы баар этэр эбит хаар маан баттахтаах мин маннык этим дуо Ола эдэригэр буоллаҕына оннук эр киһи ола бэриммэт. Оннук эбит. Бу иһигэ кэлиэм иннинэ аҕыйах хонуктаата тохсунньу уонаас хонугар аҕыйах буолан түмсэммит, чугас табаарыстарым түмсэммит биһиги атааттыбыт. Мин төрөөбүт күммүт. Ол киһи суруйбут хоһооммун кимиэхэ да аар Ону эһиэхэ ааманна ааҕарбын көмө. Хоһооммун хаһан даҕаны бу кумаахыламмат идэлээх өйбүттэн ааҕааччы. Ол гынан баҕар бу дьэ саас баран иһэр баҕар биир эмэ тылы көтүтэҕэ биһиэм диэммин дьэ баһаалыста ачыкылаах тураммын хороҕор көрө-көрө Хоһоону аата Айыы дьоннорун кытта бииргэбин. Бүгүн эмиэ төрөөбүт күнүм. Бүгүн эмиэ бэйэм сүрэхпин, бэйэм сэмээр өҥүнэн көрүннүм, билиэхпин баҕардым бэйэм киммин. Сибэтиэй буолбатах да буолларбын, син киһи курдук киһи эбиппин. Кими да атыылаабыт аньыы суох айаһын, ким да иннигэр эккэлии иликпин. Үйэ аҥарын аллараа өттүнэ Үрдүк айыы ыйыытынан быһыылаах ахсым уолан айар үлэ аах тыгын арыйбытын эргэ ыстааннаах. Төрөөбүт норуотум түҥнэстибэт, төлкөтүн түстүһэн, түөрэх быраҕар. Соргулаах санаа суолдьуттаан иннибэр, алгыстаах санаа аргыстаан аттыбар. Оонньор буолан истэм аайытын, ол санаам ордук үрдүү барҕарар. Үөгүүнү, сириини уйуом барытын, үтүө дьон алгыстара тирэҕим буолар. Аалыстан адаардаах айанныыр аартыгым, арыт мунаарабын, сүөм кэбин, үҥкүт үрдүк таҥараларым үгэстэрин сирэйдэрэ солотуулаах эбит. Курутуйа көрөбүн араас кумулҕаты, кураанах буолуу дойҕох салгытта. Үс кутум үөрүүтүн, хомолтотун, абаккатын үллэстэһийиэм бар дьоммун кытта. Кус сүрэх буолбатах, мин уйаҥырыам, куттаабаттар миигин хоп-сип эһиэм, кырдьыгы кытта кыттыһа кырдьыам, үтүөҕэ да үҥкүтүнэн өлүөм. Тахсар күн бүгүн төрөөбүт күнүм, таҥхалыы барбаппын өйүүнү, арай биири бигэтик билэбин, айыым дьоннорун кытта бииргэбин. Түөрт атахтаах бииһэ, төрүү-ууһуу илигинэ, төлөннөөх тыл арай, төгүрүк күөх уот буолан, төгүрүйэ сүүрэ сыппыт үһү. Кыыһырар кынаттаах бииһэ кынтайа-дайа илигинэ, алыптаах тыл арай аарыма кустук буолан алаарыйа дьалкыйа сыппыт үһү. Икки атахтаах бииһэ иэҕэҥнии илигинэ ийэ тыл арай улаҕаата көстүбэт байҕал буолан уорастыйа дьалкыйа сыппыт үһү. Икки атахтаах харамай ийэ сиригэр үктэнээтин утаа иһиирэн эрэ кэпсэтэр идэлээҕэ бөтөһү, ону көрөн уйаҕас тыл олус уйулҕата хамсаан, чаҕылхан уота буолан чаҕаан тылыгар иҥмитэ үһү, этиҥ сатата буолан этигэр-хааныгар хатаммыта үһү, сүдү айыы сарыала буолан сүрэҕэр күөдүйбүтэ үһү. Ол алгыстаах күнтэн ыла оруһу икки атахтаах дьиибэ чибилгэн күүстэммитэ, дьиҥнээхтик дьэ киһи буолбута. Модун санаабар уйдаран, муҥурбутун булуом дии-дии, эҥсиллэр байҕаллар уйҕаларын эриличчи одуулуу итэрэммитэ. Күүстээх санаабынаан күпсүйэ көтүөм дии-дии, хаттыгастаах халлаан ньуурун хантайан көрөр буолбута. Тыһы кыл тыҥкыныыр, тылыччытын илбиһинэн алдьатар да, абырыыр да албаска үөрэммитэ. Алгыстаах да кырыыстаах да алыпка буллубута. 88 айаан үрэх буолан аан дойду арҕаһыгар арҕара олохсуйбута, 77 сэргэх үрэх буолан сирийэ сирсигэр сириэдийэ тарҕаммыта. Араас ааттаах омук айманан алтыһан үөскээбитэ, үтүө үгүс омук үмүөрүһэн үөдүйэн барбыта. Айыы таҥара дьүүлүнэн дуу, айылҕа ыйааҕынан дуу айыллыбыт омук барыта аан ийэ тылламмыта. Үрүлүк айыыларынааҕар, үҥэр эмэгэттэринээҕэр ол ийэ тылларын кинилэр иһирэхтик саныыллара. Амырыын буолбатын диэн, амарах куттаннын диэн, ол ийэ тылларын кинилэр оҕолорун биһигэргирииллэрэ. Сүрэхтэрин хаанынан угуттаан, сүүстэрин көлөһүннэринэн аҕаан, итии харах уутун иҥэрэн диэбэйдээбиттэрэ. Айыы санааны арчылыыр үрдүк оҥоһуулан диэн алҕаан айхаллаабыттара. Үтүөнү, кырдьыгы көмүскүүр үрдүк оҥоһуулан диэн үөгүлээн уруйдаабыттара. Алгыстаах ийэ тылым, айыыһытым миэнэ, иэйэхситим миэнэ. Төлкөм дьылҕам барыта төбөбүттэн төрүттээҕин бэлиэтигэр орто дойду оһуордаах отугар оройбунан түһээтин эйиигин салгыны кытта эҕирийэн ылбытым. Этиҥ сааһынан онуоха эрчим буолан эҥсиллибитиҥ, эн миэхэ олоҕум устатыгар эрэллээх аргыс буолуоххун билэн, элбэх эрэйгэ, элбэх мөккүөргэ эриллиэхпитин сэрэйэн эһиллэхтэнэ ытаабытым. Төбөбүн эн тускар уурар төлөрүйбэт төлкөнү ийэм барахсан үүтүн кытта иҥэрбитин эбээт миэхэ. Олоҥхоһут ийэ тылым, одун хаантан оҥоһуулаах тылым, эһээлээх эбэм алааһыгар эргэ-сэргэ буолан эҕэрдэлии көрсөҕүн эн миигин. Сиҥнээри гыммыт балаҕаннарын сэмэй той холумтаныгар хара чох буолан харааччы одуулуугун. Күндүнүһэр өбүгэлэрим көмүс уҥуохтара көтөҕүллүбүт томтордорун үрдүгэр турар томороон тиит чыпчаалыгар тойон көтөр буолаҥҥын толкуйдуу олороҕун. Өстөөҕүм хобохойо буллаан өлөөрү ыксыыр күммэр арай эн эрэ миигин өрүһүйэ арчылыы кэлиэҕин. Оччоҕуна мин ойон туруом, олох туһугар, дьол туһугар охсуһан мөккүһэн барыам. Түҥ былыргы ийэ тыллаан, төлкөм миэнэ, түөрэҕим миэнэ, сордоох балыксыт оҕонньор соҕотох дүлүҥ тыытыныы Элгээн кутатын кытыытыгар эн лүҥкүрэ сытаҥҥын, эҕиргэннээх муоралар тустарынан эймэнэ түһүүр этиҥ дии. Хараҥа тыымпы чүөмпэтигэр харса-суох умсаҥҥын, соргу-дьол көмүс күөнэҕин сойуолуур этиҥ дии. Айдааннаах аҕыс аартык аарыгыран ааһар куйаарыгар алтан иҥэһэ буолан арыт умнуллан хааларын, ким эрэ эйигин булан, киргин-буоргун сотоотун, килэбэчийэ, чаҕылыйа түһэрин, кынаттаах ат буолан кыырай халлаан кырсынан кыыгыныы көтөн барарын. Дорҕоонноох тоҕус аартык долгуйа түмсэр түһүлгэтигэр умайа кытыаста турдаххына уордаах дохсун ардахтар умуруоран кэбиһэллэрэ, күүстээх добун холоруктар күлгүн күдэҥҥэ көтүтэллэрэ. Кыылын эрэ хаалан кыланныы ыһыттаххына сүдү өйдөөхтөр буланнар, сөһүргэстээн олороннор ичигэс сылаас тыыннарынан иитэллэрэ бээ эйигин, көмүскэстээх санааларынан күөдьүтэллэрэ бээ эйигин. Эн олус чараас тириилээххин. Суон буруолаах ыаллар соргулаах ыччаттара дархан олоххо маҥнай дархаһыйан олорон баран, дьэ холоҕу эйиэхэ дьоҕойунан эрэ ыйдахтарына, кистээн сэмэ курустук үөһээ тыынаҕын. Аан дойду ааттаахтара арыаллаһар түһүлгэлэригэр аахайбакка, ахсарбакка антах хайыстахтарына, туох эрэ буруйдаах курдук туохха аһыйан тураахтыыгын. Аччыгый буолан үөскээбит атаҕастабыллааҕын саныырым дуу, кыра буолан төрөөбүт кыһалҕалааҕын өйдүүрүм дуу. Ымсыыран ордурҕаан, ыраас тыыҥҥын хараардыма, сэмэй көссүө бэйэҕин сэмээр сэнэнэр буолума. Күн бухатыыра буолан күүстээх санааҕын ыһыктыма. Иитиллибит ийэ тылым, иэдээни алдьархайын, дьолум-соргум, улугуруу уостуу кэмигэр уһун санаабыт кылгаата дуу, кэхтии кэбилэнии кэмигэр киэҥ көхсүбүт кыччаата дуу, үрдүк эрэ солоҕо үрүҥ айыылыы үҥэр буолбуппут. Араас албын манньаны айыы санаатааҕар ордорор буолбуппут. Төрөөбүт тылбытынан төрүт сатаан саҥарбакка, эппэт кэлэҕэй буолар эрэстииттэрбит эбээт. Имэҥнээх, дьалыҥнаах ийэ хаан тылбыт Бүлүү эбэ курдук бүтэҥитик ынчыктаан бүтэйэ оһон хаалаарай. Алдьархайга тэбиллибит араал муора курдук адьас эстэн хаалаарай. Иитиллибит тылбыт ииннэҕинэ, иэйэхсиппит киэр эргиллиэ. Айыллыбыт тылбыт өллөҕүнэ, айыыһыппыт антах хайыһы. Умсулҕаннаах ийэ тылы улахан уоруктар күлүктэригэр умналыы тураргын уйадыйа көрүөм кэриэтэ бар дьаҕыл халлаан сулуһун, бар дьонум мичээрин көрбөт балай буолбутум ордук. Ылбаҕай ийэ тылым, ымыттыбат тиэргэннэр тастарыгар ытыыр-соҥуур саҥаҕын ыгылыйа көрүөм кэриэтэ. Таптыыр дьахтарым саҥатын, татыйык ырыатын истибэт таас дьүлэй буолбутум ордук. Илэ түһэн миинэн хатан хаалбыт иччитэх сир күктэннэ. Куда сүрэ көтөн хаалбыт күөх чалахай күлүктэр көлүкчэйэ хаамсаллар. Өлбүт дууһалар олорор өһөрүк дойдулара дуо? Иэним кэтэҥнээн этим салаһан итинник сабыллайдым. Онуоха эһи дуораана ордоотоон хоруйдаата миэхэ. Байҕал тылларын умнубут балкыырдар ити, ойуур тылларын умнубут оһуордаах мастар ити, харачах уоланнар хабырына кэмсинэллэр. Улуу хайа тылын умнубут уһуктаах очуостар ити, курулас кумах буоланнар куугунаан кэмсинэллэр. Ийэ тылларын умнубут иэдээннэрэ итинник. Төрүт тылларыттан маппыттар, төлкөлөрө ынырык. Эгэлгэ баай ийэ тылы эн миигин бырастыыгын. Бука хоргус муҥнаах буолбатахтар эрэрибин, кырдьыгы толору эппэт кыһалҕаҕа киирэр этим. Сүөдэй күлүк үөмэн кэлэн сүлүһүннээхтик сипсийэрэ. Бааллар көстүбэт хандалылар. Бардам ол хандалылар дьон өйүн сөллүбэттик сөрүүллэр, дьон дууһатын ыбылы ылаллар, дьон тылын эпсэри хатыыллар. Хандалылаах дууһалар хаһан даҕаны, ханна даҕаны көҥүл мохсоҕол буолан күҥҥэ, халлааҥҥа көппөттөр. Хандалылаах тыллар хаһан даҕаны, ханна даҕаны уордаах чаҕылхан буолан уорастыйбыт күҥҥэ саллыбаттар. Аан алахчын ийэ тылым, аан дойдум буолаҕын миэхэ. Күнүм эйигин кытта күөгэйэ ойон тахсар. Күөрэгэйим эйигин кытта көрүлээн ыллаан барар. Амарах тыынын баарын тухары айыы сирэ миэхэ даҕаны айыллыбытын курдук саныам. Көмүскэстээх санаам баарын тухары күөх халлаан миэхэ даҕаны анаммытын курдук саныам. Өлбөөрбүт үрүҥ тыыммытын өрүһүйүөх тустааххын. Хараараары гыммыт тыыммытын харыһыйыах тустааххын. Ытык хайа чыпчаалыгар, ытык мас анныгар сүгэн.